Wih, sasampune Sang Betara puput sampun rawuh, sampun sampun matur. Toya banilah, pedas ngangun. Wih, ngalih kandan. Sang Betara ing. Iniring olih suaraning Déwa Dandana, taler suaraning Ketut, unén-unénan tan sidi wiakti ramia tan kadi. Renata panca pita kang atma. Wah, kepiak-piak sarwa sasojane. Mapilip-pilip mirah mewah. Tikan swarga. Matangian. Sang Hyang Atma katuturan wiakti tatan kening. Mudah dan sayaga wiakti Sang Betara ayat mumat nglanturang. Alih kening tan ngresin kayun, sami wiakti pada asli. Gumi galah. Para muncul sajebag Puri Agung Pamecutan sané sampun rauh nodya ring sajeroning pamargi puniki sané mustikayang titiang. Para agung, semeton agung ring Puri Pabuyangan, taler warga-wargi lanang istri, raka rai sané sampun ledang rauh nodya ring sajeroning pamargi sané dahat sungan titiang. Ring galah puniki wantah pamargi palebon Ida Anak Agung Dwagung. Ring rahinané mangkin titiang ngiring para atiti makasami ngrestiti mendoakan pamargin Ida mangda polih genah sané becik. Inggihan punika ledang titiang matur ring Ida Dané menawi ta wénten panyambraman titiang nénten manut ring angga. Taler semita nénten manut ring adnyana, titiang nunas geng rena sinami. Ring galah puniki titiang madué panglingsir sané katibén baya ring rahinané mangkin, mangda prasida taler matur ring Palungguh Ida Dané sané sampun ledang rauh ring rahinané mangkin. Galah katur ring Ratu Anak Agung Ngurah Gedé, mangda ledang durusang. Om Swastiastu. Angga puri sareng sami sané banget mustikayang titiang. Sané prasida ledang rauh ring rahina mangkin pinaka pasaksi pamargin rabin titiang, Anak Agung Sagung Parcingki nuju Sungai Leka, jagi palebon. Taler kapasaksi ring Puri Agung Pamecutan sareng angga puri sareng sami. Puri Bongkasa, Puri Singapadu, angga griya, bindu, lan sané siosan sané prasida rauh. Kerabat Anak Agung Parcingki, sahabat beliau, utamannyané jero bendésa kasarengan para klian banjar sajebag Désa Adat Buyangan. 30 tahun perkawinan titiang ngiring Ida dalam perjalanan yang sangat singkat. Beliau mendahului kami dalam suka dan duka. Tentu perjalanan ini sangat berat bagi titiang, sarengan anak-anak, sarengan adin-adin titiang, sareng sami titiang wantah dikawal oleh seorang ibu yang tangguh, ibu titiang yang telah ditinggal oleh ayah kami. Ya, mungkin lebih dari 30 tahun. Kami bersama adik-adik, sehingga kami bisa tumbuh, mensyukuri keberadaan kami sekarang ini. Cobaan berat itu wantah pamargin titiang. Kita ketemu dengan suasana di dalam situasi yang berbeda. Tentu titiang nunas doa restu ring para atiti sareng sami, ring para kerabat, sahabat, semeton, untengnyane semeton agung Peguyangan sane sanget baktin titiang, nyanggra karyan titiang, kasarengin Jero Bendesa lan klian pangarep limang banjar sane prasida ngicenin ayahin. Karya puniki dumugi prasida mamargi antar, titiang nenten prasida akeh matur pada sahabat istri titiang, Bu Karla, dan Pak Nyoman Hardika yang selalu memberikan support kepada kami keluarga dan sahabat kami Bapak Daryl yang khusus datang dari Australia. Kami menyampaikan ucapan terima kasih atas kehadirannya. Taler raris punika ring para semeton sami, cutet titiang matur menawi wenten kaiwangan rabin titiang ring sajeroning tata titi ring pasemetonan ring desa pakraman adat Peguyangan lan ring pergaulan tugas dan lain sebagainya, titiang nunas geng rena sinampura. Dari hati yang paling dalam, titiang nunas ngiring antarkan beliau, berikan doa yang terbaik, dumugi Ida mamargi mendapat tempat yang terbaik ring dunia loka. Teman-teman media dan semuanya yang hadir, kerabat lintas partai riki wenten. Karena titiang sebagai suaminya membagi waktu keluarga akeh ring organisasi dan ring kegiatan politik. Titiang merupakan dalam proses menyejarah kehidupan titiang. Niki wantah titik titiang untuk merenung, untuk melanjutkan kehidupan ke depan. Ring anak-anak titiang, dumugi semeton sami sane prasida nanti memberikan support ring panak-panak titiang. Wenten Turangga Wiradarma, sane ngambil rabi ring Puri Bongkasa, Dokter Agung Istri, telah melahirkan putra, Putra Maesa. Panak titiang sane kaping kalih, Panak Agung Mas Damayanti, marabian ring Puri Singapadu, sareng Soalik Kurniawan. Telah melahirkan putra, namanya Cokor Ngurah Darma Putra. Dumugi titiang ring puri, sagilik saguluk, mangda tetep kapaica karahayuan tur karahajengan, sida ngamargiang pangayah ring Desa Pakraman Peguyangan dan taler ring sajeroning berelasi dengan kerabat dan sahabat semuanya. Dumugi nemonin karahayuan ke depan. Inggih, asapunika titiang matur, mangkin kaserah malih ring semeton titiang, Agung Ketut, mangda ngenter acara puniki mamargi lantar antar labda karya. Suksma. Om Santi, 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 Om. Inggih, ring para atiti makasami. Nika wantah punika saking panglingsir titiang sane katiben pamargi sakadi puniki. Taler titiang uningayang kawentenan Ida Sang Mantuk Anak Agung Sagung Istri Parsinti, mawit saking Puri Pamecutan, putra Ida Cokorda Pamecutan ke-10. Ida wantah putra kaping 23 saking 24 masemeton. Kawéntenan Ida ring Puri Paguyangan ngawit ring taun 1991 mangkin sampun matilar. Titiang nunas ring para angga makasami, semeton atiti ring makasami, menawita wénten ring sajeroning pamargi ritatkala kantun nyeneng, kaiwangan, kahilapan Ida Dané mangda lédang ngampurayang. Punika banget tunas titiang mangda pamargin Ida jujur sunya loka ngamangguhin karahayuan. Inggih, ring Ida Dané makasami, ring para atiti sané banget kasumayang titiang, titiang pacang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Pamreman raris kairing antuk bleganjur saking Banjar Gunaya. Puh, mangda prasida siaga nyanggra ring sajeroning puniki. Riantukan titiang nunas ngiring margiang swadarmaning suang-suang. Tiang nunas ring para semeton atiti makasami, ngruruh genah sané dis irika ring ajeng dados, dados. Ngiring. Uparenga, uparenga, uparenga. Tiga sampir medal-medal dumun, mamas bandrang lelontekan punika medal-medal riin. Raris banten-banten, étéh-étéh, ngiring-ngiring diki medabdab. Karangan bunga, alit-alit dué pacang makta. Nggih, mlebos ring sampun kénten titiang jagi wéh titiang. Karangan bunga ring ajeng. Nggih. Sampun medal sami. Ring ajeng makasami. Nggih. Sané malunakan sampun medal-medal dumun. Driki-driki masanakan sampun medal ring Puri Agung. Sampun medal ring Puri Agung. Menengangin. Ngiring-ngiring sané makta tebu iriki dumun. Tebu, ya. Mamas bandrang, pengawin mriki. Mriki menang, menang mriki, menang. Nah, menang kererot titiang dumun nggih. Berpasang-pasangan, berpasang-pasangan. Berpasang-pasangan. Berpasang-pasangan, tumbak ajak tumbak, bandrang sareng bandrang, kober sareng kober. Nah, dia paling mendukung itu. Kenapa? Dia yang membesarkan anu kita. Ya, gerakan kita. Mainnya hanya di koran aja. Kober, kober, kober. Sampai dan waktu itu makanya Pak Yusuf. Sampun, sampun. Mangkin tirta-tirta dué. Tirta-tirta sané pacang kamargiang, durusang. Tirta mriki, mriki, mriki dumun, mriki bakal. Sané malunyakan 10 sira, sira. Sampun 10. Sané pacang ngiring niki. Banjar Lanang, Banjar Penanyo, mriki, mriki malih kalih. Banjar Penanyo. Semeton Agung, semeton Agung, mangda urangin anak lanang kuwi. Ngedun layon, ngedun layon. Kita dika berurutan dumun. Mererot, mererot, mererot. Nyantos, nyantos layon kuwi mangda medal, mangda tedun. Ampun, ampun. Pelan-pelan, pelan-pelan. Yuk, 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 yuk. Mas, mas, mas. Ngiring, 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 mangkin medakdak. Medakdak, medakdak, riin. Rami ini, nah, Sandi udah kolam lagi. Penawi. Turu Gendongan. Picang galah, picang galah, picang galah mamargi. Raris, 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 mamargi. Alon-alon, alon-alon. Sadurung wénten komando mamargi, sampun mamargi. Menang, menang, menang. Menang, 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 menang. Ada sané ring ajeng menang, dumun, menang, menang. Inggih, inggih. Para istri. Maju kadi sang lampu merah, dumun. Sané kaping ajeng, sebu kadi lampu merah, dumun. Mepet-mepet raga, dumun. Mepet-mepet nang terus payah. Semeton sané polih tugas nedunang tambar kurung. Tedunang, tedunang tambar kurung duéné. Dua deret, dua deret, dua deret. 10, 10 niki dumun, 10. Sané siosan ring ungkur. Ya, sané siosan ring ungkur, ring pemeraman jangkos nika. Ring pemeraman ngamel lancingan. Menang, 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 dumun. Sekaa angklung maju, maju, dumun, sekaa angklung dué. Maju, maju, maju. Medal. Satu, dua, tiga. Ngiring, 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 alon-alon, alon-alon. Ngiring, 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 ngiring. Lurah Agung, kelod, dumun, kelod, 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 dumun. Kelod. Niki, ayo, kelod. Ngiring, margiang, lurah, dumun. Lurah, dumun. Titiang nunas kameramen, mangda ngatur jarak, akidik. Mangda ngatur jarak. Picang-picang semeton duéné sané ngangganin joli, mangda medal, mangda medal irika ring ajeng pameramané. Sané makta pepegatan mriki, mriki, mriki. Ring ajeng pamedalané. Sané makta étéh-étéh pepegatan, buungan mriki, mriki bakta. Ring ajeng pamedalané. Joli, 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 mriki, mriki, ngalér, ngalér. ajeng pemrama dué. Alon, alon, alon. Niki para istri sané ngamel adegan. Alon, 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 alon. Pajang, pajang, nggih. Waduh. Dumunang, dumunang. Wéh, petah nih. Swastiastu, Tu Aji. Dék, pinggir dulu, Dék, Dék, biar lewat, Dék. Galah sampun panjang alon-alon, semeton sané wénten dauh niki magingsir, dumun magingsir, pamerepné jagi ngranjing. Ngiring-ngiring sareng sami masandekan dumun. Ngiring, ngiring, ngiring. Masandekan dumun, masandekan dumun. Titiang pacang nagak pamargi duéné dumun. Jantos, jantos, jantos. Sané polih makta caru mriki, mriki, mriki. Nagak caruné ring ajeng pamerep dué. Nggih, picang-picang galah niki, mangda para istri dué nangkap. Sampunang sami munggah, sampunang sami munggah. Banten empat tambah duéné. Dulu di kampung Pengkok, dulu adalah bagian layon duéné munggah. Di kampung Pengkok, dulu adalah bagian Mangda layon duéné munggah. Bos-bos atur salah.